Now what is bothering me? They will never know. I got so much money and yet I am not free. Yeah. Make this boy no dey disturb me, eh? I dey come. If I never take this thing now, my brain no go fit work. Where I fit get this thing? The weight is bothering me. They will never know. Ah, na here you dey? I don look you for house now. Wetin you dey do here now? Boyfriend, na hunger carry me come here. Oh my God. This Lagos, be like I go leave am o. Chai! I go back village. If na garri I see, I drink, e go better. Oh my God. My brother, we go talk that one later, yeah? My head now never dey okay. You think say you dey wise? Abeg, take this 500 naira. Go buy me weed, eh? Make my brain never work. Chai! Abeg, abeg, abeg. When you come, we talk about that one, or whether hunger abi no hunger. Ah! You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man. Girls dem hotter na place, dem hotter na place, dem hotter na place. Party boy. Inside life. Continue. So, I dey hungry. Boyfriend come carry 500 naira give me, make I go buy weed. Oh my God. I go use this money go chop. No be weed. You go smoke weed today. You are not a bastard. Dem a bad mind, dem my enemies. So I tell them to boss it. Yeah, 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 yeah. Release. So I tell them. Boyfriend, God go bless you. You think say you dey wise? You dey hear me? God go bless you. You are a mumu man. See your weed. My weed na plenty like this. Thank you. No, na me suppose thank you. You think say you dey wise? Thank you. I dey see this boy. Chai! Buy me weed. He go uproot grass. You be mumu. You think say you dey wise? Why hungry no go kill you for this Lagos? Will you keep quiet? Na hungry go kill you. You are a mumu man. You will die in 3 days. Thank you for watching that very funny comedy. Yes, I don come again. Abeg, make una try subscribe to our YouTube channel, Real Boys Comedy. Abeg, I no go fit thief o. For my family, we no dey thief. Abi una dey thief? We no dey thief. I don tell una times without number. We no dey thief o. You don hear am? Abeg, subscription na free. Abeg, thank you. Hey, come here. So I give you 500, make you go buy me weed. Weed. You go uproot grass for me. No, you give me 500 when I be hungry. You get mind dey tell me make I go buy weed for you. E be like say Drogba bin dey play for your head that time. Na Ronaldo dey play for your head. Today, me and you go get problem. No worry. Abeg, make una help us subscribe. Make I go meet am. Come here.